lokthok. TWF ayuk lokthok. O takhuk song phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Greater Tipraland manani bagwi dole dole phaibai de. Tini ni bon no jai jai khe cher tisana bagwi dole dole phaibai de. O Tiprasa rok dole dole phaibai de. O chini 19 dopha rok dole dole phaibai de. Chini constitutional solution no mannani bagwi dole dole phaibai de. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Amit Shah ji hamari asha pura karo. Modi ji hamari asha puri karo. Amit Shah ji hamara Tiprasa ka asha puri karo. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Bubagra ki. Bubagra. Hai tongo. Hai tongo. Borokno phunukna naio. Chini bagwi chwng chobani. Tabukbo chwng khari thangya. Tiprasa rok tabukbo borokni manthai bagwi choba khlai tongo. Omo chwng tini lukurokno phunugwi mankha. Aboni bagwino chwng tini sakha bon khaimani bagwi chwng kha tongthokgwi abo rally khailai. Baksa Tiprasa leader rokno, kotor kotor leader rokno tini bon rokno sajakya. Bon borok chajakya, tamni bagwi chajakya, abo to borok poriskar saya. Ika abo chini dophani manthaino kebengnai rok wngkha borokno, borokni bagwino chini abo sukjaya. Kwbangma chini je constitutional right tongmani abo tabuk sepela jagwi tongo. Aboni birudde bo chini o tini ni rally, tini ni o bon, ebong chwng dakti dakti chini mangpili chini Greater Tipraland no taratari solution khainai tongo. Sindi, nwng sindi tabuk, ang ulo sindi. Ready? Sir, tini ni je movement khlai tongmani je joto ADC amchai rogo, boborok bisi issue twi khaikha. Issue to jotono saimano chini bubagra sai rwkha. Chini kaisa ni issue obo wngkha Greater Tipraland. Hingkai tabuk Government of India bai Tipra Mothani bisingo tabuk dialogue choli tongo Delhi o. Hingkai khub positive. Hingkai chwng naio dakti dakti khai chwng je sal kolokma, bisi kolokma chini manthai seplejak tongmani Tiprasa rok bongni je songbidhanik je odhikar tongmani, maya wng tongmani, chwng buini tolao tongwi chini manthai seplejak tongmani, omorokno dakti dakti mannani bagwino tini chini bubagrani kobokma bai chwng Tipra Motha jotto bini warriors rok kwthalaiwi 12 ghontani bon chini ADC amchaio chwng palaiwi tongo. Tamni hingkha khe ADC amchaio chwng ADC amchai tei bini gana gini Tiprasa amchaino khobwino chwng chini Greater Tipraland sano. Khe aboni bagwino onek borok proshno khaio, tang sara Tripura khaiya hinwi. Kintu chwng naio chini ADC elaka tei ADC elakani phataro kisa Tiprasa je kami rok tongo, abono khobwino Greater Tipraland ni bagwino chwng tini oro o strike khai tongo. Taksa jora tei sir, strike bahai response man tong? Ani Ramchandra Ghat ni oro no sagranai chini borom gwnang EM tongo oro chwng kwnwi lead khaio. Tabuk poyonto chini oro mass gathering 5000 upor cross khaikha na. Tabuk iko phai tongo gari kwbangma. Sarigo teibo bangnai. Hingkhe kai chwng thasingo kaisa rally khaikha, chikonsa rally. Sarigo ta kaisa chwng sal tili luka khainai. Oro ja tabuk se poyonto sara Tripura ni bibhinno jagao chwng khobor man tongmani, jotono peaceful. Chini bubagra sao peaceful chwng movement khainai. Kuno jaga chwng songhorsho thangya. Eka police ni dik theke bo chwng tini oro nukha positive, borok bo chwngno oro nornani bagwi, wngkana bagwi, bongni bongni thani bo kunu kwrwi. Aboni bagwi borokno bo chwng hambai ma khaio, hambai ma rwo, tamni khe borok chwngno chubamani bagwi. Eka kai ang jara tinini o sobao chini Ramchandra Ghat no khobwi sara Tripura ni jara o sobao phainai, ang borokno bebak no kha kaham tei hamjakma yapharo. Tamni hwnkhe bubagrani logi chwng Tiprasa rok jotono tongo, chini manthai mannani bagwi chwng jotono thansa, obo bubagrani thansao chwng jotono tongo, chwng bini warriors, chwng jekunu sobao chwng bakhlainani bagwi, himnani bagwi chwng tiyar tongo. Omo chini phan tini Tripura hasteno khobwi chwng Bharat borshoni Government of India no chwng phunugwi tongo. Omono chwngni uansuk. Taksa to 11ta bajina nai tongkha, taksa jora te je bon ringmani, bubagrani dagimung bai je bon ringmani, o bon bwswk jora twi cholikha office rok bahai wngkha. Chini je tini o 12 hours je bon dagmani, phung 6tani simi sanja 6ta jora peacefully chini mo choli tongo. Obono chwng clear khainai je chini o demand chwng keboni manthani seplanani bagwi ya. Chini o je protest khlaimani kebono sejana bagwi ya, kebono hamya sana bagwi ya. Chini demand khe chini je dophani je aswk bosor rwgwi je chwng deprive wngwi tongmani, je chini rights no chwng maya wngwi tongmani, chini bubagra je khorang rwgwi tongmani, chini dophani je thinangni bagwi Greater Tipraland je khorang rwi tongmani, o khorang yachagwi chwng tini joto lukurok chwng tini obono protest no peacefully success khlaina bagwi chwng oro kuthum laijak. Tei kubuni dophani borok bo tini chini o rights no je demand khlai thani borok bo chwngno logi rwi tongo. Tini o jorao chini Ramchandraghat constituency bisingo chini Podbil amchaio chini joto kha kaham lukurok Tipra Motha chini party obo kaisa platform. Chini Tipra Motha khainani bade bo je IPFT wngthung, BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, chini Ramchandraghat je Tiprasa tongnai joto phai tini oro join wnglaijak. Tangkhe chwng obono phunukna naio chwng thansa. Thansani bisingtwi chwng omono chwng success khlainai. Bwskango chwng bubagrani khorang wngwi bini samplio tongwi chwng in future o eba bubagrani je demand no success khlaina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak. Norokni tini je demand, Greater Tipraland je manthai mannani bagwi norok tini kasui tongmani, ba norokni je demand o tongmani, abo bo bahai success no je tini kasumani? Hambai jotono no tini oro phai manjak phainai press rokno bo. Chini je sanmung no chwng sanai no tongo, chwng je success wngya sak jora tei chwng oro no tongnai. Tini to 12 ghonta se bon daukjago, 12 ghonta ni pore chwng naikha hwnkhe oro ek sapta phano chwng achugwi tonglainai hinwi chini bwrwi bodol rok chwng jotono uansuk lai chwng tini oro phungo 6ta ni simi no chwng oro chaya nwngya khlaiwi chwng oro jotono achuk lai jotono watwi no watwi hinya satung no satung hinya khai chwng jotono oro manjak lai chwng tini oro jotono asa khai no chwng achuk lai tonglai jotono pal khe mili lai chini oro tabuk suk jora tei chwng kaham khai no mane road block khailai tonglaio chini oro 24 Ramchandraghat bai khopjak chini o Podobil phaiye Ramu road o chwng achuk lai oro road block khai tonglaio chwng. Norokni je manthai to Greater Tipraland, kintu Greater Tipraland ni bisingo tei aro kwbangma issue tongo je demand, je constituency selection tongo kaisa, ebore Roman script, ebore nini tei aro tongo interlocutor, tei aro tongo more power. Abo hairok kwbangma demand khaijak tongo. Kaibwswk demand no twi abo issue khlaijak, je kaisa to main issue to Greater Tipraland. Chini kaisa no issue tongo, chwng je sanmani to chwng to phatsa to chwng manani no hinwi chwng asa khai tongo, phatsa to boro mani tobo chini je chwng je sanmani chini Greater Tipraland khe chwng manani hinwi chwng tini mohai khe achuklai tongo. Jotono chwng kha thonlaiwi, pal khaiwi, kwrak khai chwng je manya sak chwng mohai khe achuk tongna hinwi nai chwng tini oro achuklai no sak tonglainai 12 ghonta no. Chini je asa success wngya sak jora tei. Tini jodi 12 ghonta o chwng asa success khai miya chini je manthai sok khaino chwng aswk je dui tinta demand no sanwi tongmani kaisa phano mai, kaisa phano chwng manya sak jora manya hwnkha khe chwng oro tini chwng dorkar nangkhe ek sapta phano tonglainai chaya nwngya chwng jotono mohai khe tonglainai oro. Nini sinimung khe? Ang hwnkhe to Koi Political District ni Organizing Secretary Sutopa Debbarma.